Аԥсны аиҳабыра реилазаара ааигәатәи аилатәарақәа руак аҟны Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза жәларбжьаратәи акод азышьақәыргылан. Убри аҩыза акод змам аҳаиртә баӷәазақәа рҟны аҳаирпланқәа ртәара азин ыҟаӡам. Насгьы Аԥсны Ахадеи Урыстәыла Ахадеи реицәажәарақәа раан иӡбан Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара азҵаара, дыԥшаан аинвестор. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба Урыстәылатәи афедералтә ҳаиртә транспорт маҵзура ахаҭарнакцәа анидикылоз иҳәеит, аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара алагара шыхҭыс бзиоу. Урыстәыла афедералтә ҳаиртә транспорт маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Олег Старчевои иҳәеит, арахь раара хықәкыс ишамоу аҳаиртә баӷәаза иагу иабзоу еилкааны ашәҟәқәа реиқәыршәара, анаҩс аинвестор аԥара азоуижьуеит аусурақәа рымҩаԥгара. У меня особые чувства пребывания в Абхазии, потому что здесь я вырос, прошло детство. Мы прибыли сюда с технической комиссией, эксперты в разных областях. Это наша основная задача — посмотреть, что из себя на сегодняшний день представляет аэропорт города Сухуми, для того, чтобы сравнить с теми заключениями, которые были сделаны оценочной, проверочной комиссией до того, и, скажем так, определить те пути, те направления, к которым нам в дальнейшем надо двигаться совместно для того, чтобы поставленную задачу решить. Иахьа Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи Урыстәылатәи аделегациеи убасгьы иаҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза. Дара хәаԥшны ирбеит аҳаирпланқәа ахьтәоуи аинфраструктуреи рҭагылазаашьа, анаҩс алкаақәа рыҟаҵаразы. Я вижу то, что все плоскостные сооружения, в принципе, не разрушены. Здесь возможно проводить реконструкцию. Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аусура алагара ицәырнаго азҵаарақәа маҷӡам. Абаӷәаза адиректор хада Виачеслав Ешба иҳәеит, аҭыԥантәи аспециалистцәа маҷҩымкәа ишыҟоу, аха аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы ицәырҵуа егьырҭ азҵаарақәа рыӡбара шрылшо, уи иақәшаҳаҭхеит Урыстәылатәи Росавиациа ахаҭарнакцәагьы. Абасала, шықәсык, шықәсыки бжаки рыла Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза еиҭашьақәыргылахоит ауааԥсыра мҩанызго аҳаирпланқәа аднакыларатә еиԥш. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.